Guys, good morning. Felix Bascog. Ano Felix Bascog? Maluto sang sudan. Ay mga idol oh. Alimango, alimasag, kubkob. Ari guys oh. Ang dami mga alimango. Kao naman kami ni Adaling. Kao naman kami mga Adaling, mga idol, no? Oo. Oh. Ngagat naman, ngagat. Ya, bye-bye na. Bye-bye. Love you, Lord. Tigang man kami mga idol. Ay, pag kami tinigang oh, ilaw pa. Kwek, kwek, kwek. Okay na guys.